Tere kõigile! Täna räägime minu plaanidest selleks aastaks ehk siis raamatutest, mida plaanin lugeda aastal 2021. Plaanin on siinkohal väga selliselt ebakindlalt öeldud, sest et nagu te arvatavasti juba võite aimata, minu plaanid enamasti ei ole kuigi vettpidevad. Ja seetõttu ma ütleks pigem, et need on raamatud, mida ma tahaksin lugeda sel aastal. Ja kas ma jõuan nendeni või ei, see on juba omaette küsimus. Neid raamatuid on siin 10. Päris suur osa on neid, kus ma jätkan mingit sarja, mis mul on pooleli. Mõni üksik on see, mida ma olen tahtnud juba mõnda aega lugeda, mis põhimõtteliselt alustab minu jaoks uut sarja. Ma ei tohiks seda teha endale, aga ma ei suuda vastu pidada. Nii et põhimõtteliselt ma alustan paari uut sarja. Igatahes. Mul hetkel on pooleli, nagu te juba võisite näha minu jaanuari lugemisplaanidest. Ma alustasingi Robert Jordani Eye of the World. See on Wheel of Time'i ehk ajarata sarja esimene raamat. Sellest peaks tulema sel aastal telesari. Nii et ma ennustan selle sarja populaarsuse väikest kasvu. See toimus juba eelmine aasta. Seda loeti päris korralikult. Ja kuna ta mul kodus olemas on, nagu ma juba olen öelnud, siis otsustasin seekord, et võtan asja käsile. Nii palju ta mul loetud on. Peaaegu 200 lehekülge. Ma olen nende üle väga uhke. Tegelikult on see väga hea sari. Seni mulle see raamat väga meeldib. Tema lugemine on natukene keeruline, sest see tekst on üsna väikene ja raamat on pisike, aga ma olen väga entusiastlik ja ma olen kindel, et ma suudan selle kuu jooksul ära lõpetada ja kui veab, siis alustada juba ka teist raamatut. Aga see on siis üks sari, mida ma tahan see aasta lugeda. Siis edasi, mis mul on plaanis. Ma ütlen eestikeelse ära. Teiste raamatute kohta oleneb, mis mulle kätte satub. Kui on olemas eestikeelne tõlge, ma püüan eesti keeles lugeda, aga võib juhtuda, et ma olen sunnitud inglise keeles ikkagi lugema. Aga mida ma tahaksin uuesti lugeda, on minu, võiks vist öelda kõige aegade kõige lemmikum raamat üldse. Me välistame siin kohas Harry Potteri, sest Harry Potter on nagu iseenesest mõistetav, et ta mulle meeldib. Aga peale Harry Potteri minu kõige aegade kõige lemmikum raamat on Mihhail Bulgakovi Meister ja Margarita. Ma tahaks seda see aasta uuesti üle lugeda. Mul on nüüd paar aastat viimasest lugemisest möödunud ja iga kord seda raamatut lugedes ma leian midagi uut ja avastan enda jaoks midagi sellist, mida ma varem pole märganud. Nii et vaatame, kuidas õnnestub. Edasi. Minu üks lemmikumaid noorte autoreid viimastel aastatel on Becky Albertalli. Arvatavasti olete seda juba kusagilt kuulnud minu käest, mõnest videost. Aga hetkeseisuga mul on lugemata temalt ainult paar, täpsemalt siis 2 raamatut. Üks on Aisha Saediga koos kirjutatud Yes, No, Maybe So. Ja tahaks seda lugeda ja samuti on mul lugemata ja mul ei ole seda veel. On Creekwoodi sarja kõige värskem raamat, see oli vist mingisugune lühem variant. See on siis põhimõtteliselt see sari, mis koosneb Simon versus Homo sapiensi vandenõu, Leah on the Offbeat ja Upside of Unrequited. Et need 3 raamatut põhimõtteliselt ei ole eesti keelde tõlgitud. Simon versus Homo sapiensi vandenõu on õnneks eesti keeles olemas. Aga jah, igatahes tema loomingut tahaksin nulli saada, et siis kui tal ilmub uus raamat, saaksin selle kiiresti ära lugeda. Edasi tulevad täiesti suvalises järjekorras. Ei mingit loogikat, lihtsalt haaran raamatu ja räägin. Igatahes järgmisena tahaksin ma kindlasti see aasta läbi lugeda mõne Jane Austeni raamatu. Mul on siin 4 romaani ühes köide.
arvatavasti sooviksin alustada Emmast, sest et eelmine aasta käisin vaatamas ühe viimase filmina, mida ma üldse kinos sain vaadata kevadel, Emmat, ja mulle see film väga meeldis ja ma mõtlen, et ma tahaksin raamatut ka lugeda. Siis Ben Aronovitši The Rivers of London sari, seda on mulle soovitanud Diana ja ma arvan, et see võib mulle täitsa meeldida ja kuna see raamat saabus eelmisel aastal ühe viimasena, mis ma kätte sain Book Depositoris, sest see koht on paraku praegu Euroopa riikide jaoks kinni ja nad tellimusi vastu ei võta. Ma olen väga kurb selle pärast. Aga jah, et seda raamatut sooviksin lugeda. Eelmisel aastal olid suured plaanid, et jõuan ka Andrzej Sapkowski Witcherini, ei jõudnud. Loodetavasti see aasta. Siis Julie Kagawa Shadow of the Foxi lugesin eelmisel aastal kevadel. Mul on olemas nüüdseks nii teine kui ka kolmas osa sellest triloogiast. Mõlemad on veel lugemata, nii et loodan vähemalt Soul of the Swordi ära lugeda sel aastal. Siis eelmisel aastal lugesin Lloyd Alexanderi 3 raamatut. Õigemini lugesin üle, sest kunagi on see sari mul täies mahus loetud. Aga nüüd otsustasin, et tahaksin seda ikkagi üle lugeda. Nii et järgmisena, milleni ma taaskord eelmine aasta plaanisin jõuda, aga ei jõudnud, siis Must pada ja loodetavasti ka ülejäänud raamatud selles sarjas. Siis Frank Herberti Dune. Mul on siis ingliskeelne variant, üliilus. Aga jah, ma ei ole veel kindel, kas ma loen teda eesti keeles või inglise keeles. Aga milles ma olen kindel on see, et ma ei loe seda eksemplari, sest et see on puhtalt selle jaoks, et ta riiulil ilus välja näeks. Siis autor, kellest ma olen palju kuulnud ja kelle lugemiseni ma ei ole lihtsalt jõudnud. Erin Morgenstern, mul siis olemas Starless Sea, see on tema teine raamat, esimene on Midnight Circus. Ma ei ole kindel, kas eesti keelde on tõlgitud, kui on, siis näete seda ekraanil. Aga mõned ma raamatu tahaks ikka üks kahest, et kas siis arvatavasti Starless Sea tahaksin siiski läbi lugeda sel aastal. Siis Scott Lynch'i The Lies of Locke Lamora ehk siis The Gentleman Bastard sari, mis peaks sel aastal saama endale lisa 4. raamatu näol. Mina mõtlesin, et kuna ma ta nüüd endale sain, siis võiks selle ära lugeda. Ja plaanidest viimased, põhimõtteliselt kõige paremini teostatud plaan, kui minuni lõpuks jõuavad puuduolevad osad, aga jätkata Haikyuu manga lugemist. Mul on olemas 7., 9. ja 10. veel. Hetkel puudu on 6. ja 8. Nii et kui ma 6. saan, siis ma hakkan kohe lugema. Ja need on minu plaanid. Nad ei ole kindlad. Ma ei ole üldse kindel, et ma kõigi nende raamatuteni jõuan ja arvatavasti tuleb aasta jooksul midagi ka juurde. Võib-olla see juurde tuleb ka üsna kohe nüüd praegu, siis kui ma filmimise ära lõpetan, sest et ma tõesti ei tea, tahtmist on palju. Aga see on põhimõtteliselt tänaseks kõik. Kui teil on sellest nimekirjas, mis mina rääkisin, mõni raamat, mida te plaanite ka ise lugeda, siis me võime koos lugeda. Dianaga meil kindlasti on mõned raamatud, mis me plaanime koos ette võtta. Siis kui on mingeid küsimusi, kommentaare, siis alla võib neid julgelt kirjutada. Proovin vastata, kui oskan. Aga jah, aitäh, et vaatasite ja näeme mõne päeva pärast loodetavasti.